bawang. Umay kayon, nagmula di bawang. Umay kayon, nagmula. Umay kayon, nagmula di bawang. Umay kayon, nagmula di bawang. Umay kayon, nagmula. Kaya nagmula di bawang umay kayo, hintayo, umay kayo din. Agtubudan, tigiti bawang. Agtubon, tay bawang. Sibugan, tay nalai. Agtubon, tay bawang. Sibugan, ang nalai. May kayon, gagayen, di kakamsat. Nagtubo, tigiti bawangin. Tay nga rutin si Bugangin, tay bawang. Tay nga ron, apitenen, dagiti bawang. Tay nga ron, apitenen, dagiti bawang. Apite, hintay apitenen. Apite, dagiti bawang. Apite, hintay apitenen. Apite, dagiti bawang. Itay nga ron ti sagana. Iruwar tayo dagi paryoke. Itay agluto. Celebraran tayo, iti sa agason nga dawen, tipili.